Professeur Jean-Marie Kayembe, bonjour. Bonjour. Vous êtes chef du service de pneumologie aux cliniques universitaires de Kinshasa. Pourquoi cuisiner au feu de bois à l'intérieur de la maison, c'est mauvais pour la santé? Vous avez évoqué la pollution intérieure. Cuisiner à l'intérieur d'une maison, c'est un confinement. Il y a déjà toutes ces fines particules dont a parlé le professeur Rousset tout à l'heure, que vous inhalez et qui traversent la barrière. La muqueuse respiratoire peuvent être aspirées, avalées, ou plutôt circuler et toucher d'autres systèmes, notamment le système nerveux, mais également le système cardiovasculaire et même la reproduction. On peut avoir des problèmes De de petits fertilité? poids à la naissance, etc., tout simplement parce qu'on a accumulé des toxiques de tout genre. Alors justement, conséquences multiples pour la santé, en particulier des maladies respiratoires aussi. Exactement. Et on remarque d'ailleurs qu'aujourd'hui, dans les villes africaines qui sont parmi les plus polluées hors normes, d'ailleurs, on assiste à une recrudescence importante d'exacerbation de maladies comme l'asthme ou la BPCO, ou simplement de développement de nouveaux cas de maladies et des cancers. Le problème de cancer, c'est que c'est longtemps après, l'exposition dure, et c'est seulement dans au-delà de 20 à 40 ans que l'on a des problèmes. Et, Et co- ça, et comment justement limiter cette pollution à la maison? Là, ça dépend des gens qui vivent directement dans cet intérieur. absolument. Mais là, je pense aussi qu'il y a une responsabilité de ceux qui nous dirigent, qui doivent absolument prendre des normes, qui doivent discuter, et ça se fait dans des forums, etc., pour diminuer la pollution au niveau de la ville. Et l'information. Il est important d'informer, de sensibiliser la population sur comment se protéger, en lui montrant, bien sûr, quels sont les méfaits de l'exposition à toutes ces nuisances respiratoires. Merci beaucoup, professeur Jean-Marie Kayembe. Je rappelle que vous êtes chef du service de pneumologie aux cliniques universitaires de Kinshasa.